الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين فدعا الناس إلى صراط المستقيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون صدق الله العظيم ขอบคุณต่อ Allah ที่เราทั้งหลายได้มาร่วมละหมาดวันศุกร์วันนี้ขอให้เราทั้งหลายอยู่ในความตักวาปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้ละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามขอให้เราทั้งหลายสำนึกว่าการที่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่จะหวังอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากบาปของเราแต่เรานั้นปล่อยปละละเลยเราเกียจคร้านในการทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซึ่งในแต่ละวันในชีวิตประจำวันของเรามัวแต่หลงไหลกับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ใดๆและยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไร้สาระอยู่เสมอซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวและเป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับการดำรงชีวิตของเราในฐานะที่อัลลอฮ์ให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อที่จะได้สะสมความดีและได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวในซูเราะห์อัลอานะอามอายะห์ที่48และ49อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมوما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين และพระองค์อัลลอฮ์จะไม่ทรงบรรดารอซูลมานอกจากในฐานะผู้แจ้งข่าวดีและผู้ตักเตือนเท่านั้น فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون ผู้ใดที่มีความตักวาศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็ไม่ต้องมีความวิตกกังวลและเกรงกลัวใดๆสำหรับพวกเขา
และพวกเขาก็ไม่ต้องรู้สึกเสียใจوالذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون และผู้ใดที่มีความปฏิเสธต่อบรรดาองค์การของพระองค์อัลลอฮ์บทลงโทษย่อมจะได้รับกับพวกเขาอย่างแน่นอนอันเนื่องมาจากการที่พวกเขาได้ละเมิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงทราบทึกว่าสำหรับพระองค์อัลลอฮ์แล้วจะไม่ได้รับอันตรายและกระทบใดๆในการดื้อและการกระทำบาปของบ่าวของพระองค์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสำหรับพระองค์อัลลอฮ์แล้วจะไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากการกระทำอิบาดะห์หรือจากการกระทำการเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะผู้ที่เป็นบ่าวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงร่ำรวยและมั่นคงอยู่แล้วสำหรับพระองค์อัลลอฮ์ไม่ได้มีความปรารถนาใดๆความหวังใดๆต่อบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์แต่สำหรับเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่อ่อนแอนี้แหละที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ได้กระทำบาปเนรคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งจะได้รับอันตรายกับตัวเราเองนั่นก็คือเขาจะได้รับการลงโทษจากอัลลอฮ์อย่างแสนสาหัสในวันโลกหน้าและสำหรับผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วมีอีหม่านมีการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็ย่อมจะได้รับผลตอบแทนจากอัลลอฮ์นั่นก็คือส่วนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์ในวันโลกหน้าและเราในฐานะซึ่งเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่อ่อนแอซึ่งเราขอแสดงถึงความเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายสำหรับผู้ที่มีความหวังที่ว่างเปล่าผู้ที่มีความหวังที่ไร้สาระเขาก็จะพูดว่าท่านทั้งหลายจงรอคอยความร่ำรวยอยู่ที่บ้านเถิดไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่าพระองค์อัลเลาะห์ทรงรับประกันปัจจัยยังชีพและดูแลของพวกเขาอยู่แล้วและอัลลอฮ์ทรงดูแลสรรพสัตว์ทั้งปวงบนโลกนี้อัลลอฮ์ก็ยังดูแลให้เขาอยู่เช่นเดียวกันกับมนุษย์เราเขาจะได้กลายเป็นชาวสวรรค์หรือชาวนรกก็ย่อมอยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ถ้าความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วมนุษย์เราในฐานะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ก็ปฏิเสธไม่ได้แต่แท้ที่จริงในฐานะที่อัลลอฮ์ได้สร้างเราให้เกิดมาเป็นมนุษย์การมีชีวิตอยู่บนโลกดุนยาซึ่งไม่ใช่สวรรค์นั้นต้องผ่านอุปสรรคผ่านบททดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องอาศัยความพยายามต้องอดทนต่ออุปสรรคต่างๆมากมายในชีวิตประจำวันของเราต้องอาศัยความพยายามขยันในเรื่องการทำงานต้องขยันในเรื่องการทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และเราต้องขอดุอามันขอดุอาต่ออัลลอฮ์อยู่เสมอและเราก็มอบหมายแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนความสำเร็จความสุขของเรา
ก็ย่อมจะได้รับทั้งโลกนี้และในวันโลกหน้า Sidang jemaah yang dihormati sekalian, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini kita sekali lagi dapat sembahyang berjemaat bersama. Marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, yaitu kita mengikut segala perintah Allah dan kita menjauhi segala larangan Allah. Sedar kita bahawasanya kita sebagai hamba Allah yang mengharapkan keampunan dosa kita daripada Allah Subhanahu wa taala, tetapi kita selalu lalai dan kita malas untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam setiap hari kita sentiasa terpesona kepada perkara yang tidak bermanfaat, dan kita sentiasa suka kepada perkara yang tidak bermakna. Ini merupakan satu perkara yang menakutkan dan perkara yang berbahaya kepada kehidupan kita, yang mana Allah melahirkan kita sebagai manusia untuk melakukan kebaikan dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah menyatakan dalam surah Al-An'am ayat 48 dan 49 yang bermaksud, sesungguhnya Allah tidak akan mengutuskan rasul-rasul itu melainkan untuk membawa kabaran berita baik, dan sesiapa yang beramal soleh melakukan kebaikan sudah tidak akan menjadi kebimbangan dan keraguan bagi mereka, dan mereka tidak akan berduka cita. Dan sesiapa yang mendustakan ayat-ayat Quran, ayat-ayat keterangan Allah, mereka akan mendapat siksa daripada Allah pada hari akhirat nanti dengan sebab mereka berlaku fasik. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian, kita sedar bahawa sesungguhnya bagi Allah tidak akan mendapat mudarat dan kemerbahayaan di atas orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bagi Allah Subhanahu wa taala tidak akan mendapat manfaat apa-apa pun bagi hamba-Nya yang melakukan amal ibadah dan pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah Subhanahu wa taala Allah yang Maha Kaya. Bagi Allah tidak ada keinginan apa-apa pun bagi hamba Allah terhadap Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bagi kita yang merupakan sebagai hamba Allah, yang dilahirkan sebagai manusia yang melakukan pendurhakaan, melakukan dosa terhadap Allah Subhanahu wa taala dan melakukan keganasan di atas muka bumi ini, yang akan mendapat mudarat terhadap diri kita, yaitu kita akan mendapat siksa daripada Allah Subhanahu wa taala pada hari akhirat nanti. Dan bagi mereka yang beriman dan beramal soleh, sudah tentu mereka akan mendapat balasan syurga yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari akhirat nanti. Dan kita sebagai hamba Allah yang serba kelemahan ini ingin menunjukkan pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian, bagi mereka yang berangan kosong, mereka yang berkata, anda duduk di rumah menunggu kekayaan anda, tidak perlu buat apa-apa lagi kerana Allah telah menjamin rezeki anda.
semua makhluk di muka bumi ini adalah di atas penjagaan Allah Subhanahu wa taala. Sama ada kita sebagai manusia akan menjadi penghuni surga atau penghuni neraka adalah di atas ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Jawapannya sudah tentu sekiranya itu ada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Tetapi hakikat sebenarnya semua di alam dunia ini adalah mesti memerlukan kepada usaha dan ikhtiar dalam sebuah mencapai kejayaan kita, mesti mengalami dengan usaha, ikhtiar dan rajin bekerja dan rajin beramal ibadah kepada Allah dan rajin kita berdoa kepada Allah. Akhirnya kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Sudah tentu kita akan tercapai kebahagiaan hidup kita di dunia dan di akhirat. Man amila salihan falinafsih wa man ataa fa 'alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil 'abid. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati waz zikril hakim wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullahu li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul jinni wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihil masabihil ghurar. Amma ba'du. Faya ayyuhal mu'minun, usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum turhamun. Ala wa sallu ala nabiyyikum ya hadirin wa sallimu taslima. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa ahliki syirka wal musyrikin wa kulli man huwa aduwwun lid-din. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.